Gant parlant ma zud. Maget on bet gant kochoù oberizion ma zad war an tamm-dachenn. Maget on bet gant farsadennoù ar beizanted o tont hag ar foerioù. Maget on bet ivez e-pad ma studioù gant brezhoneg Loeiz Herrieu. Gant Lors Entanet Yann-Ber Kalloc'h ha farsadennoù Job Jaffré. Ar Père-Jakez Helias n'oa ma lakaet da lenn me zo ganet e-kreiz ar mor er blez 1953. Brezhoneg danvez option lezenn Deixonne. Nag un enor evit... Aha. Aha. Peut-être que... Evit... Pierre-Jacques Elias. Pierre-Jacques Elias, Bouetet on, bouetet on bet enfin gant kig bevin ha kig mor. Ar saout o vlejal hag ar mor e skroejal. Bouetet e-barzh bouetet c'hoazh gant c'hwezh vat ar wiz barrel ha c'hwezh vat an teil etre an ti hag ar c'hraou. Setu perak ne ouian nemet Setu perak ne ouian nemet ur brezhoneg ar saout. Bleuñvenn Bleñvenn ma buoc'h, Skol Vreizh, 2013, ha d'hor brezhoneg ar mor. Mor gouez Kenekan, Skol Vreizh, 1998. Ra vo ar Spered Santel ganeoc'h, va va no eskemmoù. Evit, ya, evit beviñ, labourat ha divizout er vro. Amen, ere ar bank. Tout an traoù el loc'h eus an den e-unan, forzh peseurt mod kemerzh an traoù. Pezh deus ar Christian Rio, ar metima, oa benn ar fin al lennegezh n'eo ket un dra a-goste mod-se a vez kemeret vez pismitchet ganti, met un dra important. Soñj 'm eus pa oan ugent vloaz ma kroget da labourat da deskadur stad maître auxiliaire eus an dra. Met ar poent-se oa goude 68 ha tout, emaon maget kentoc'h gant traoù Jack Kerouac, Blaise Cendrars, setu n'on ket pad pell war an deskadur stad da lâret eo un efed neuz al lennegezh war an den memestra. Deus un tu all, me zo, me ra parti deus ar re ganet kreiz ar c'hantved paseet, tud hag a zo bet savet e galleg gant o zud hag a oa brezhonegerien. Ur bern zo giz-gomz, da lâret eo 'm eus klevet brezhoneg hed ma yaouankiz, het mestroniañ ar yezh hag e stourm an taol evit lâret pezh 'm eus c'hoant da lâret drezi kwa hein. Bon, un doare skizofreni evel-just a teu deus an dra-se, ha matrese efed all al lennegezh, un efed mat an taol-mañ, a vije un doare psikoterapiezh ivez, Peogwir on emaon atav o redek war-lerc'h va yezh. Met eus an tu all, un dra hag a zo gronn e c'hellez matrese cheñch penn eilpennañ an traoù hag ober un ostilh deus an dra. Da lâret eo e rankez dre ma n'ouzez ket ket ar yezh met lod amañ skriv an hent ne lâret ket an oioù hag a skriv brav-kenañ, e rankez frammañ da draoù, klask sujeioù, istorioù hag a zo A-bouez evidout koulz hag evit al lennerien. Peogwir al lennerien zo a-dreñv. Ha klevet 'm eus n'eus ket gwall pell zo, daou zen hag a zo skrivagnerien brudet mat, la, ne ran ket foutre-kaer deus al lenner, skrivañ a ran evidomp-me marc'had. N'on ket a-du gant ar, evel-just e skrivan evit lâret traoù hag evit kaout framm ha from deus an tu. Kas from d'an dud pa c'hellan, skrivañ ket kalz, ha degas from din-me. Ma, setu, n'eus ket hag eo hor sujet pezh a lâran, met me soñj din ar bouez. Pa en em gavez dirak ar urzhiataer, peus un istor da gontañ, un istor hag a vo fardet, hag a vo ouzhpennet traoù, hag betek ar poent ma santez, bon, bremañ c'hellan n'omp lakaet da, da, ket du paper, du da skramm kentoc'h, vraiment. Hein? Hag Dre an dra-se an embanner pezh deus a ra Vladimir zo a-bouez-kenañ bezañ reizhet gant tud hag a oar gwelloc'h ar yezh evidoute pe tud hag o deus ideoù all treset 'benn kaout un dra à peu près 'benn ar fin. Setu pezh 'ma c'hoant da lâret.